Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Биһиги биэриибитигэр хас ырыа аайы олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэллэр. Бүгүн биһиги ыҥырыыбытын ылынан студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы турар элбэх оҕолоох ыал ийэтэ, эдэр ыал ийэтэ, итиэннэ урбаанньыт уонна биһиги эрэллээх көрөөччүбүт Елена Петрова. Лена, үтүө күннэн! Үтүө күнү! Елена Хаҥалас улууһун Күөрдэмиттэн төрүттээх. Оскуолатын бүтэрэн үөрэххэ киирэн, омук тылын учууталын идэтин баһылаан оскуолаҕа 10 сыл учууталлаабыт. Ыал буолан оҕо-уруу төрөтөн билигин элбэх оҕолоох эдэр ыал бэйэ дьыалатын арынан ситиһилээхтик үлэлииллэр. Елена торт араас көрүҥнэрин сакааска астыыр, үөрэтэр, онуоха кэргэнэ тутаах көмөлөһөөччүтэ. Оҕолорбут арыый улаатан, илии-атах буолан көмө дьоно диэн үөрэ кэпсиир. Ол курдук улахан оҕолоро Саха гимназия үөрэнээччилэрэ, кыралара уһуйаан иитиллээччитэ. Саха дьонун сиэринэн айылҕаҕа сылдьан, үлэлээн-хамсаан, күһүнүн отонноон иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Дьэтэн буоларын курдук, аан бастатан туран, онтон биллэн турар биһиги көрөөччүлэрбитигэр бүгүн тугас сырбыт ону билиһиннэриэххэ. Бүгүн биһиги буһарыахпыт итии аспытыгар чиир балыктаах духовкаҕа, фольгаҕа порционно буһарыахпыт. Уонна десерт оҥоруохпут трайфл диэн. Уонна сөрүүн утах компот. Компот оҥоруохпут. Биһиэхэ оттон куйаас кэмҥэ саамай наадалаах утах буолар. Чэ таһаҕалыахха. Час аҥаарын иһигэр дьэ биһиги барытын успейдан буһаран охсуохтаахпыт дьэрэ. Бастаан хортуоскабытын оттон кырбаан хаалыыбыт. Сөп, биһиги порциянан оҥорор эбит буоллахпытына, дьэ бу манныкканан бу эрдэттэн бэлэмнээбиппит уонна бу үрдүгэр уурталыыбыт дии. Төһө кыра гынабыный? Чараас гынабын. Оннук соломкаларын. Дьэ, оттон хас биирдии кэлбит ыалдьыт биһиэхэ кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диэн оттон саха дьоно буоларбыт быһыытынан билсиһиттэн хаҕалыыбыт. Хаҕалыахха Лена, эн буоллаҕына Хаҥалас улууһуттан төрүттээххин. Аха, мин Хаҥалас улууһуттан төрүттээхпин, Күөрдэм, иккис Дьөппөн диэн иккис аата. Аха, төрөппүттэрим онно олороллор, онно оскуоланы бүтэрбитим. Билигин Дьокуускай куоракка олоробун. Аха. Идэҕинэн английский тылын учуутала. Омук тылын учууталабын. Ой. Оскуолаҕа 10 сыл үлэлээн бараммын бу билигин атын эйгэҕэ көһөммүн. Үлэлии, хамсыы сылдьабын. Лена буоллаҕына наһаа үчүгэй торт оҥорор сөп уонна дьэ дьонун сэргэтин күндүлүүр наһаа үчүгэй бу тортаатым хаһан арынын дии Студия. Студия, аха. Торт оҥорор. Аха. Дьэ, оттон бу 10 сыл системаҕа диэххэ дии, оскуолаҕа үлэлээн бараҥҥын дьэ билигин бэйэҕэр дьэ бэйэҥ дьыалатын тэринэн үлэлиир дьэ хайдах эбит? Атын уратылаах. Аха. Элбэх оҕолоох ийэ буоларын быһыытынан талыы кэмэ тиийэн кэлбитигэр холобура бу оҕолорум кыра эрдэхтэринэ мин бу ийэ тылларгар баар буолуохтаах диэн санааттан тахсыбыта үһү. Бэйэм идэбин олус диэн сөбүлүүбүн, оҕолору кытта үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Ото 10 сылы быһа үлэлээтэҕим дии оскуолаҕа. Ону сөбүлүүбүн эрээри билетон этэргэ диэри система үлэтэ иһин биир хасыартан киэһээҥҥи диэри биир эрэ өрөбүллээх буллаҕын дии. Ол иһин дьиэбэр көстүбэппин. Бу оҕолорум наадыйар кэмнэригэр хадэр бэйэм маннык ханнаныахпын наада диэмин били бэйэм бириэмэбин дьиэ кэргэммин аттараммын үлэни дьиэ кэргэни хайдах маннык дьүөрэлээн барытын бииргэ тутар курдук. Онно эмиэ баар буолуоххун наада. Наһаа үлэҕэ охтон хаалбакка диэмин. Сөп. Онтон дьэ ол итинник санаа кэлбитин кэнниттэн дьэ бу бэйэ дьыаланы хайдах тугу арынабын диэн элбэх киһи араһа толкуйдуура буолуо дии. Маһын арыйабын дуу, тугу эрэ оҥорон таһаараҕын дуу эбэтэр ханна эрэ дьэ араһа баран оҥороллорбут да дии. Оннооҕор психологка баран үөрэнэллэр, коуч кабинетын арыйаллар. Онтон Ото мин хобби курдук илдьэ сылдьыбытым. Астыырбын уруккаттан сөбүлүүбүн. Аха, уонна хобби курдук илдьэ сылдьардым һэп. Туорду буллаҕына чугас дьүөгэлэрбэр, аймахтарбар, игин билэр кыргыттарбар хакааска оҥорор этим. Та хобби курдук үлэлииллиибин, хобби курдук өрөбүллэрбэр илдьэ сылдьар этим. Аха, онтон бу толкуй кэлбитигэр мин тугу гыныахпын сөбүй диэн толкуйданан бараммын, бу сөбүлүүр дьарыкпар барыам диэммин оннук саҕаламмыта. Аха. Уонна дьэ бэйэҥ үөрэннин туспа. Аха, бастаан, онтон бастаан та хобби курдук дьэһдьир буоламмын били, онтон научилы тех самоучкалыыртаҕым дии. Онтон уже бу серьезно бар эрэбиппин диэн самозанятыйга туран, бизнес-план суруйан көмүскээн, социальный контракт көмө ылан, оннук хаалым үөрэнэн. Хатанар эбит ту дьэ? Хатанар. Баҕарар буллаххына хатанар диэн. Ыарахаттар ото иһин биир бааллар. Атын бааллар, аха. Ыарахаттар иһин биир бааллар, только баҕалаах буллахха хатанар эбит диэн. Бу күһүҥҥүттэн холобура туспа номнуо студия арынным, онно кыргыттары үөрдэн хаҕалаатым, бэйэм, бэйэм курдук эмиэ баар кыра оҕолоох олорор кыргыттар эбэтэр дьэ оннук дор дохуот диэн көрдүүр кыргыттарга диэн анаан үөрэтэ. Били учутал идэбин хоббибын кытта дьүөрэлээбитим маннык атын туспа профессия курдук. Наһаа үчүгэй дии маннык асты-асты дьон үөрэтаҕын. Дии эми учутал курдук аха. Дьэ кэргэниҥ? Аха, кэргэним булаана Хаҥалас тиитэрыттан төрүттээх. Аха, Анатолий диэн. 2012 сыллаахха, 11 сыллаахха ыал буолбуппут. Очоҕолор кыралар эбит. Аха. Соҕолоохпут. Ото бу маннык били учуталлыы сылдьан баран үлэҕиттэн уурайан бараргын игин бу саҥа дьыаланы арыйаргын игин эр киһи хайдах ылынар ону? Отон өйөөн, ото өйөөн маннык кырдьар буоллаҕым дии. Отон бастаан отон отон хикирет буолбатах төрөппүттэрим бары халайар үлэлииллэр. Үйэлэрин тухары убайдарым, эдьиийдэрим, ийэм бары халайар үлэҕэ бааллар буолла дии. Ону буллаҕына мин бастаан утаа били олох бу эйгэттэн барабын диэппэр оттон соһуйдахтара дии. Аха. Сөбүлэспэт түгэннэрэ бааллар. Аха, сөбүлэспэт түгэннэрэ баар этэ. Аха. Онтон булатын үлэлээн-хамнаан барыппын кэннэ Ата атын билигин. Ата билигин ханаалар атын атын эни диэххэ. Онон эн бэйэҥ дьыалаҕын арынаҥҥын, баҕа санааҕын толороҥҥун дакаастаатаҕыҥ дии. Аха, оннук курдук буолар. Эп, тигин хортоскабытын биирике. Аха. Онно балыгы, балыгы буллаҕа бу сиһин оҥоҕуттан арааран кэбиһэххэ дии, сииргэ удобный буолун гына. Бу ханнааҕы балыгый? Бу буллаҕына чиир балык. Аха, хоту балыга. Уҥуоҕун партнер астыбын. Бүтэр бу Аты маннык улахан сииргэ удобный гына бу маннык ойоҕоһун ылан биһэн. Орто халыма балык сыалаах балык эбит чиира дьэ наһаа чүдүк буһан тахсыаҕа. Бу балык түргэн майдык буһар. Аха, балык түргэн майдык буһар. Туох ыарахаттар бааллар эдиэннэринэн бу маннык бэйэ дьыаланы тэринэн үлэлииргэ? Ким эрэ эйиэхэ холобур буолбута дуу, эбэтэр маннык арыныаххын сөп эбит диэн санаа былаан киллэрбитэ дуу? Оттон биир баҕа санаа баар буоллаҕа дии. Туох үөрэтэрбин сөбүлүүр буоламмын иһин биир ханна эрэ испэр баҕарар этим. Бу эйгэҕэ баҕар мин үөрэтиэм дуо диэн. Түөрт сыл иннинэ инниттэн. То хайдар маннык мечта баҕа санаа курдук эрэтэ бастаан. Онтон былаан аты били туох хоруйдум диэбитим дии. Бизнес-план хоруйбутум диэбитим дии. Ол онно былааны били көмүскүүрбэр эн былааҥҥын уже кэпсиэхтээххин. Мин маны атлаһабын, мин маны күлэлиибин, онтон маннык хайдыахтаахпын диэн. Ол онно уже били онно төрөөн таххыбыта. Онтон кыра-кыра хардыыларынан бастаан оннук дьылта акаска астаан оннук. Аха, отохлор билигин көрөөччүлэрбит ортолоругар бу биһиэхэ бүтүн республика көрөн олорор буолаачы араас улуустарынан, араас нэһилиэктэринэн игинсэ. Онно эмиэ бу наһаа чүдүк торт оҥорон иинэ тылыр кыргыттар элбэхтэр буоллаҕа дии. Аха, олорго тугу үһүбэлиэҥ этэй кинилэр бу бастаан арыналларыгар? Аха, ото бастаан ута үөрэнин диэхпин баарым. Хин биир ханнык баар үөрэх эн быраас буол, учутал буол, били повышение квалификации диэн бар дии. Били хин биир билигин үрдэтэн иһэр балаан дии. Онно холобура бу төһө да хатаан астыырбын иһин, хин биир оннук мин үрдэтэн билиибин хаҥатан иһиэхтээхпин. Бастаан ута үөрэнин диэхпин баарабын. Онтон иккиһинэн бу эмиэ мин курдук холобура бу бизнес-план хуруйан, билигин холобура государство өйүүр аҕай дии. Социальный контракка киирсиэххитин сөп. Олата аҥаардас аһары хатыр буолбакка кини финансовай бизнес өттүгэр эмиэ удумаҕалатар билэр киһи буолуохтаах буоллаҕа дии. Оттон үлэһиттэрдээххин дуу? Мин билигин пока үлэһитим хоох, бэйэм бэйэбэр үлэлиирим. Оттон маннык творчество курдук ылыным. Интэриэһинэй маннык индивидуальный хакастарга үлэлиибин. Олус үчүгэй. Фольгабытын бастаан арыылыыбыт, растительный арыына. Онно бу балыктарбытын урабыт. Арыытын кыра осколоох. Аха, бэйэтэ арыылаах, сыалаах балык диye. Бэйэтин арыытыгар сыатыгар буһуо. Кыратык тустуубут. Астыргын арааһа олус сөбүлүүгүн баҕалаах. Астырбын сөбүлүүбүн. Дьиэ кэргэммэр эмиэ араас астары. Астаан күндүлээн соһутарым буолаа. Дьэ биһи биэриэбитин көрөҕүн. Аха, хаамай сөбүлүүр биэриим. Асчыттары көрөбүн. Тугун ордук сөбүлээн көрөҕүнүй, туох ордук интэриэһинэйэбитий? Онтон били хаҥа рецепторы астыырбын сөбүлүүр буолан хаҥа рецепторы көрөбүн. Онно били бу кэлбит ыалдьыт кини кэпсиирин, кини туһунан истэрбин сөбүлүүр. Араа биһи биэрибитин көрөн элбэх үөрэммит киһи та астырга үөрэммит киһи элбэх буолуо дии саныыбын. Аха, үчүгэй ба интэриэһинэй ба рецептар аха көстөөчүлэр дии. Хортоском хэптэн элбэх. Аха, хеп ари өссө кыратык эбиэх. Балык тустанар, хортуоска эмиэ тустанар. Чеснок тохпут, уонна помидор тохпут. Маннык урдум хепчи. Аха. Бырааһынньыкка инче баай буола хатабыннык. Аха, порционный бырааһынньыкка били хас биирдии ыалдьыкка. Бэлэмнээн булаа дии. Так, тустаатыбыт, уонна помидордуубут үрдүгэр. Бу помидор буллаҕына төрөппүттэрим дэриэбинэҕэ олордоллор, кинилэр помидордара, онно бу күһүн маннык тоҥорон кэбиһин. Быһаммын быһан тоҥорон кэбиһин пиццаҕа, запеканкаҕа маннык аска үчүгэй баай буолар. Тыы хайа дии. Кыһыннары хебиэһэй бэйэ помидора. Уонна били дэриэбинэҕэ хороҕор кып-кыһыл буола буспатти. Аха. Помидор. Күһүөрү били күөхтүү төрөппүттэрим ыталлар. Аны дьэ били кытарбытын кэнтэн дьэ болнай аджига оҥоро-оҥоро маннык хороон тоҥоро тоҥоро. Күөхтүү хомуйан баран билим хомуйан кэстэххэ киһи бэйэтэ эмиэ маннык оранжевай курдук өҥнөнөр батта. Кыратык майонезтыбыт үрдүөр кутан кэбиһэбит или ортотугар кунапты. Хада маннык ортотугар. Майонез буолан хөп, сливки буолан хөп, сүөгэй буолан хөп, ким туга бүлүүрүнэн. Оны үрдүгэр сыырбытын тамалтабыт. Маннык тамалтан баран мөһөччү курдук суулаан кэбиһэбит. Үөһэ, үөһэ хорото. Мин балана корзина курдук оҥорор. Маннык. Хороту, онно баһалан кэсит. Хоп. Бу иһигэр кини бэйэтин суогар чүрбэдик боһон тахсар. Хайаҕаһа суох буолла дии. Сөп. Рецепттары хантан көрөҕүнүй? Бэйэҥ толкуйдуугун. Рецепттары хөбүлүүбүн рецепттары көрөбүн. Холобура бу маннык биэриилэр буоллун, хахылы биэриилэр. Кинигэ буоллун, журнал буоллун. Уопсайын хөбүлүүр буоламмын били ханна баҕар, кимтэн баҕар. Ылан көрүөхпүн. Аха, көрүөхпүн сөп. Дьүөгэбиттэн ыйытыахпын сөп. Ийэбиттэн ыйытыахпын сөп. Аны хомуйа сылдьам караҕа. Үчүгэй. Оттон бэйэҥ эмиэ хайыырыҥ буолуо дии. Хин биир киһи биир основной рецепт көрөн баран уларытар батта. Хин биир били бэйэн амтаҥынан били улартаҕын тугар эбэҕин, көҕөрдөҕүн буолуо дии. Оттон дьэ ити эттиҥ дии холобура дьонуҥ бэйэҥ үлэҕиттэн уурайан бараргын улаханнык сөбүлээбэтэхтэрэ диэн. Билигин дьэ тугун иһин сөбүлэһэллэрий? Билигин оттон билигин бэйэтин булла диэн хин биир көрөллөр була. Бу үлэлии хамсыы сылдьар, өсө дьону үөрэтэр, хакаска оҥорор диэн. Доход киллэринэр. Доход киллэринэр, студия арынна. Ону таһынан өссө бу оҕолорун дьиэ кэргэнин кытта эмиэ били дьүөрэлии сылдьарбын ото көрө сылдьаллар була. Туох да онтон төһө элбэх бириэмэни ыларый? Манна хайдах үлэлииргиттэн. Уопсайынан бу эйгэҕэ эн баҕар күн да үлэлэ, эбэтэр өрөбүллэргин аттараңын үлэлэ, эбэтэр улахан бырааһынньыктарга бэйэҥ үлэҕин дьиэ кэргэҥин аттаран хайдах графиккын туруораргына. Бэйэҕиттэн тутулуктаах. Аха, бэйэҕиттэн тутулуктаах. Наһаа үчүгэй дии. Тити курдук биһиги тус-туспа порцияннан балыктаах хортуоскабытын бэлэмнээтибит, онтон дьэ буһара ууруохпут билигин бэрт кылгас тохтобулга баран ылыаҕыҥ. Онтон кэргэнин? Аха, кэргэним буоллаҕына МЧС-ка үллээбитэ. Онтон билигин уурайан эмиэ бэйэ дьыалаҕа көспүтэ. Эй, ол чөт икки өттүттэн туох эбиккити биле? Училайтаха бизнес, да? Оннук курдук. Оттон аныгы дьон хиэринэн буолуо да? Сөп. Бииргэ төрөөбүттэрин? Бииргэ төрөөбүттэр бэһиэбит, мин хаамый кыраларабын. Эдьиийдээхпит. Үс убайдаахпын онно. Хайа. Атах кыс төрөөбүттүн, ол иһин баҕарбыккынан сылдьар эбиккин. Хаамый хойутуу оҕоломмуттара миигин. Улахан убайбын кытта хүрбэ сыл разницабыт. Хайа. Бары улааппытым кытта мин улаатарым хаҕана били бары үлэлии студенныы баран хаалбыт кэмнэр этэ. Ол иһин били хадда эрэ хоҕото улааппыт курдукпун. Разницабыт улахан бай. Оннук эбит. Батта же хүрбэһил диэн улахан элбэх әдьиинэ. Онно бу урталан кэбиһэбит. Биһиги духовкабытын эрдэ холбооммут хыл тоторобут. Онон уктубуттаҕына буһан киирэн барар. Төһө биримэҕэ уурабытый? 30-35 мүнүүтэ. 35 мүнүүтэ турар. Кыраадыһа күстээх болор дии. Аха, 200. Бу манна оттон хылыктаатахха балык түргэнник буһар, онон хортоскота. Хортоскота буһуон наада. Буһуон наада. Хортоскота бустадаҕына барта буһар. Ото ууга өссө били предварительно кырдык буһары түһэн баран Уктахха өссө түргэн. Үрбэччи миитэ. Онтон хигэйди булаан арый били буһуор диэри тура түһэр буоллаҕа дии. Биһиги бастакы итиһаспытын бэлэмнээтибит уонна буһара угабыт уонна хасырай буоларын курдук дьэ алгыыбыт наһаа чөйдүк буһан тахсар минньигэс да минньигэс ас буолар диибит уонна час аҥаарыгар уган кэбистибит биэриибит бүтэһигэр хайаан даҕаны ыламмыт дьэ амсайан арыйан көрүөхпүт дьэ уонна эн саамай тугун диэххэ сөбүй коронный короннайым буолар буоллаа дии дьэрэ туох оҥоробут Аха, бүгүн буллаанатын десерт эбиһэт астаан көрдөрүөхтээх буоллахпыт дии. Аха, кондитер гитер киһи. Ону судургу десерт трайфл диэн атах. Манна буллаҕына любой бисквит барар, печенье да барын хэп. Оҕо бразника. Аха, бу булла шоколадный бисквит. Аха, эрдэтине буһардахпыт дии. Манна туох баарый? Аны кытныр кэпсээн кэбиһиэххэ биһи буллааны били бириэминэн аха ыыппак курдук эрдэттэн бэлэмнээн кэлэр. Аха, эрдэттэн бисквит, шоколадный бисквит бэлэмнээтибит. Манна буллаҕына сымыт, кефир, аха, арыылаах, тустаах, содалаах разрыхлитель, онно какаолаах. Аха, бондугар холобура атын бисквит буолун хэп, классическай буолун хэп, бархат буолун хэп, эбэтэр эппитим курдук печенье да буолун сөп. Эй, сөп. Аха, дьэрэ. Манна буллаҕына биһиэхэ блендер наада. Манна кыччата-кыччатабыт. Эй, ижирдэбит. Аха, ижирдэбит. Блендердан кибиһэрейбит аччатыгар. Аха. Бу маннык эн били-били хацканнан көрөбүн дии, наһаа кыраабайдык оҥороҕун дии дии. Ити ойуутун барытын хантан ылаҕыный дуу, эбэтэр олох маннык кэлэр дүбэйте оҥорортаххына. Оттон арыт кэлэр, эмиэ туспа творчество диэн көрөбүн холобура. Киһиэхэ маннык холобура бу хакаастыыр киһи бэйэҥ бил диэтэҕинэ били хаддара билибин уруһуй курдук өрбаат оккуйдуубун игин. Холобура били кини тугун тирэһиргиирий ыйытабын, кини тугу бу бырааһынньыкка таҥнарый диэмин ыйытабын. Оннук хайдара маннык образ курдук тиийэн кэлэр. Эбэтэр холобура бу билигин аныгылыыттан интернет хэтимиттен ол онно көрдөхтөрүнэ бу манна майгынныыр гына оҥоруон дуу диэн холобура ыыталлар. Оччоонно били майгыннатаҕын. Ото хайдах чэпчэкини холобура итинник эйиэхэ бэйэҥ билдииллэр ордук дуо эбэтэр үтүктэрим маннык оҥор диэн аҕалаллара. Ото үтүктэр хим биир ыарахан. Тоҕо диэтэр аха буочары үтүктэр курдук булаа дии. Хас биирдии киһи буочары атын бытта. Оннук курдук. Арыы ыарахан хаҕус. Онтон бэйэҥ билдииллэр эмиэ били полет фантазии булаа дии. Оннук интэриэһинэй. Интэриэһинэй. Ото саамай улахан оҥорон таһаарбыт тордук төһө улахан этэй? Уһунунан, аны ыйааһынынан диин оҥорон Хаамай улахан тордум сүүстэн тахха 105 киһигэ этэ дуу, өссө 200 этэ дуу. Иллэрэ халлаахха. Түөтэ тэстээҕи оҥорбуппут. Онно кэргэним көмөлөһөр. Көмөлөһөр улахан торду оҥоробор кэргэним көмөлөһөр. Кыра тортарга бэйэм дьабын, онтон улахан эбиһээт көмөлөһөр. Онно буллаҕына түөтэ тэстээх уһуна хас эбитэ буолла? Онно кэсиппин дии. Били маннык этээстэргэ ууран биэрэҕит да? Этээстэргэ маннык ууран сразу маннык доставкалаабыппыт. Оҥорон баран түөтэ этээһэ дьалах маннык тыыммакка хаамы эппиэтинэстээх үлэм кэргэммэр эбитти. Олох кини хоппардыыр, кини били маннык тутар игин буолаа дии. Ону олох сыыһа наатаҕына дуу били маннык сыыһа туттан халты туттан кэстэҕинэ то же били этээстэрбит бараллар була. Оо, наадартыбыт арас улан қалын ойуйтан. Ону кини билэр. Уже үөрүйэх. Хайдах идьэн биэрэр да? Атын киһини толиһин айнаабаппын. Кини уже билэр буоллаҕа дии. Бу жаама кэллэҕинэ хайдах барыахтаахпыный, манна хайдах тахыахтаахпыный. Ой, наһаа фитнестээх үлэлэҕин чекэдьик. Онто холобура били маннык өр баҕайы оҥоһуллан холобура эрдэ баҕайы оҥоһуллан хаалан баран өр баҕа турарыгар ууллуон игин хөпти. Күнүгэр хомуйабын. Бу буолаар турдаҕына киэһэ таһаарыахтарын иннигэ холобура бириэмэбитин болдьоһобут. Онно бу буолуон иннинэ эбэтэр манна кэлэммин хорох яруһун били ууран биэриэхпин сөп. Ээ, ол бырааһынньык кэмигэр. Олох эрдэттэ били киэһэ гин оҥоһуллан хаалбат. Бырааһынньык иннинэ эрэ. Олох наһаа улахан үлэлээх эбит. Аха, онно дьэ 2 күн инниттэн бэлэмнэнэн, 3 күн инниттэн бэлэмнэнэн, былааннанан. Аха, кэргэним онно үлэтин эмиэ били графикка киллэринэр. Бүгүн доставкалаахпыт, аччайын бачча чааска бар буолтаахпын диэн. Ээ, хайа, наһаа үчүгэй чаны бэйэтэ эмиэ били дьиэ кэргэн үлэтэ эбит Оннук курдук аха. Онтон хаҥа дьылга эмиэ холобура оҕолорум эмиэ көмөлөһөллөр. Эмиэ хас биирдии киһи маннык эбээһинэстээх. Ким эрэ бу мешочек кырыйар, ини кыралаан эмиэ көмөлөһөллөр. Ким эрэ маннык креми маннык кутааччы буолар, мешочектыылар, онно көмөлөһөллөр кыралаан. Хайын оччоҕуна эйиэхэ үлэһиттэн аатаҕа курдук эбит. Онтон оннук курдук көмөлөһөллөр. Дьиэ кэргэним көмөлөһөр, кэргэним көмөлөһөр, оҕолорум көмөлөһөллөр. Онтон дьэ хас биирдии киһиэхэ арааһа маннык баҕа санаа диэн курдук дии, мечта курдук баара буолуо дии. Инникити маннык хайыннарар, эбэтэр тугу эрэ оҥорор, эбэтэр иһин биир ханыгар күрэххэ дуу, ханнык кыттыан баҕарар, иһин диэн иһин биир ханаалар бааллара буолуо. Эйиэхэ оннук баар дуо? Ато миэхэ баар. Мин өссө улахан тортарга үөрэнэ барахмарым оҕуру куораттарга. Өссө улахан маннык олох туох диэн туох диэххэ хэби? Ато били олох арааһынай улахан итээстээх тортарга, сложный тортарга, ыарахан тортарга диэххэ. Таһым үрдэтэ. Таһым үрдэтэ барарга да. Наһаа үчүгэй Аха, дьэрэ. Бу маннык үчүгэй байтык ботуохпондохор. Ээ, сеп, онно манна бэйэтигэр торт курдук Аха, стакаҥҥа хомуйан таһаарыахпыт. Эмиэ порционный диэн буолар буолаа дии, хас биирдии киһиэхэ порционный торт. Ол оннук төһө табыгастааҕый? Аха, холобура удобный. Удобный. Оҕо бырааһынньыгар кэнди баардары гин диэн оҥороллор дии билигин. Ол онно үчүгэй кастыыллар дьон хөбүлүүр. Эти барыта биһиэхэ киирии мода дуу эбэтэр бу кондитердэр бэйэлэрэ итинник токуйдаан Отон үксэ киирии. Үксэ киирии. Ону били иһин биир хайаан биэрэр былаан дии били. Этэргэ диэри тастан киирбитин подсвоилаат маны көннөрө. Сакастыр дьоннор харахтардарыттан бэйэлэрин бу холобура хорох дьоннорго истэннэринэр этэллэр дии. Били ырахан оҕус хаппырыс дьоннорго таҥастар табыллан испэтин диэччилэр. Эһиэхэ баар да оннук? Биирдэ эмит оннук баар буолааччы. Хатаммат хайда эрэ маннык туохтан эрэ иҥнэр курдук. Наар били оҥорорун хороҕор табыллыбат курдук буолан хаалар. Ону хаппырыыс киһи кэлбит дуу диэханааччыбын. Аха, биирдэ эмит оннук түбэһээччи. Онтон хороххо буллаан олох маннык били чөй байтык арыынан устан иһэр курдук чөй байтык хатанан хаалааччы. Табыллан хаалар. Табыллан хаалар. Түргэн баҕайытык. Чара биһиги то бу билигин трайфл диэн аспытын десертка дии минньигэс оҥороор турабыт. Биһиэхэ наада бисквит. Бу манна бичэниме болон Хайдах баар бисквит, маҕаһын бичэньитэ да болон. Эп уонна крем. Крем хайдаҕый? Крем Кремитер буллаҕына эмиэ бэрдиттэн оҥорон бэлэмнээтибит. Сыр, творожный сыр, сливки уонна сахар. Хойуу диэкини уонна кытаанах болон тахсар. Э бунутун күндү көрөөччүлэрбит биһиги төһө наадатын барытын рецептитигэр үөрүү кэмигэр суруйуохпут эмиэ хайандаах киирэн көрөөрүн. Э миэхэ эмиэ бэлэмнээтин да? Насадка, мешочка насадка дэрдэбит. Уонна кыраһыабай буоллун диэн насадкалаах оҥоруохпутун сөп, насадка тоһуох эмиэ. Хайдах баҕар. Ото бу илии итиитигэр уллан халбата буолуо да? Түргэн оҥостук туттуххана. Билигин буолла ханна оҥоробутуй бу иһиккэ дуу, бу иһиккэ дуу? Туруору иһиккэ оҥоробут. Туруору иһиккэ оҥорохха көстөрүн курдук. Слой буолар һэр, слой слойунан. Бастаан бисквиппитин. Онтон креммитин ылан таһаарабыт. Төгүрүччү. Онтон эмиэ слой, бисквит. Наһаа толору гымакка, арый толорабыз. Уну бу үрдүнэн маннык. Эне хатта. Ой, көстүбэтэ же. Маннык. Уну посыпканан киэргэтэн кэһэхпит. Бу иһигэр начинкалыахха сөп, холобура вишневай, клубничный, домашний карамель, арааһынай буолан тана. Мен аны ари кырыһаҕыска бутайыппын отунча көстүбэтэ. Ти кырыһыккене манан кэһэхпит. Оны маннык арааһы. Арааһынан клубниканан, отонунан, аха, тугунан баҕар. Кэмпиэтинэн. Оҕону кытта оҥорорго үчүгэй, оҕолор наһаа билэллэр маны. Оны били туох була дии, марайдаммат эгин, атын иһити марайды хатаабаттын, тохпоттор, тутаха дьэнсиллэр. О, кычыктааты думайды коңайнары. Бу же торт оҥороргутугар ити жирность, калорийын, онтукатын көрөҕүттүк? Аха, манна анаан ПП десерт диэн бар. Аха, ПП торттар диэн. Онно бурдук атын буолар, хаахар атын буолар. Ол атын, ол туспа направление диэххэ. Аха. Ото бу көннөрө маннык оҥорорго ону көрөҕүт да? Аны көрөбүт аха, бу холобура творожный сырын бэйэтэ туох буоллаҕа дии. Били улахан арыыта сыата суох. Аха. Урукку курдук буолбатах, урут биһи крем оҥорорбутугар ынах арыытын кытары Ынах арыыта ону сгущенка. Сгущенка буолааччы дии. Аха. Кытаанах буоллун диэммит улахан үрдүк улахан арыылаах Аха, онну курдук жирный буолбатах. Ой, начай буолла дии. Оны хайдах бар өҥнөх көһөпөбүтче. Маны кремин краскалаан биэриэххэ сөп. Онно дьэ араастаан киэргэтэн. Дьэ биһиги манна хас биирдии ыалдьыты кытары кэпсэтэ-кэпсэтэ араас аһы барытын астыбыт. Лена эмиэ олус кыраһыабай тортарын хаацканан да көрөн астынныбыт уонна билигин эмиэ бу оҥоро турабыт. Билигин бэрт кылгас тохтобулга баран ылыаҕым. Теперь компот оҥоробут, уубут номно оргуйда. Билигин буллаҕына биһиэхэ наада араас отон. Араас отон, манна холобура мин били начинкары кытта үлэлиир буолан араас отоннор баалар буоллаҕа дии. Холобура хара моонньоҕон буоллун, малина буоллун, вишня, уонна клубника. Араас отон отон ассорти буолар була. Микс. Маны буллаҕына барытын кутан кэбиһэбит, оргуйа турар ууга. Эбэтэр тымныы ууга кутан баран оргутуохха сөп. Уонна саахар. Сойбутун кэнниттэн муус мустуохха сөп дии. Мууһу буллаҕына эмиэ оҕолорго интэриэһинэй буоллун гына араас формочкалар бааллар билигин силиконовай формалар, үрэх форма араас маннык кыыллар. Онно уу кутаҥҥын били маннык интэриэһинэй муустары оҥорон оҕолорго маннык куттахха эмиэ интэриэһиргииллэр аҕай. Сөбүлүүллэр. Она кыртык тэптери түһэммит. Аха, кыртык тэптери түһэбит. Бу улахан отонноро буһалларын курдук. Эп дьэ бу хатар кэмнэригэр Лена Холобурен бу торт оҥорорго дьэ тугун барытын билэр киһи буоллаан дии. Олох били хараххын да баайан кэбистэхтэринэ граммны иин хатаабаккаҕын харах кулааҕынан барытын гынан буолуохтааххын арааһа. Аска даҕаны уонна ити тортка эмиэ мода диэн баар таҥаска буоларын курдук. Билигин дьэ туох моданы? Аска эмиэ мода бар. Тренд диэн аттыыбыт. Эмиэ буллаҕына хыл ахсын эмиэ тренд эмиэ уларыйа турар. Билигин буллаҕына үксүн сиэниллэр кумаахы, вафельный кумаахы диэн бар. Ол онон маннык араастаан киэргэтиллибит торттар отон икки сылын трендтэн түспэттэр диэххэ. Тахса иликтэр, модаттан тахса иликтэр. Өссө буллаҕына эмиэ былырыҥаттан маннык төкүнүк сюрприз торттар. Ол иһигэр буллаҕына дьоннор араастаан сертификат, туох эрэ бэлэх уктараллар. Оннук төкүнүк торт адьытаммын, адьыттахпына иһигэр тордум бар, өссө иһигэр маннык сюрпризтах. Таһа кини кытаанах буолар. Таһа хакалаат буолар. Таһа хакалаат, оны молоточегынан били киндер сюрприз курдук адьытабын кэйми. Төһө интэриэһинэй оҥорорго? Интэриэһинэй. Анныгы оҥорорго сөбүлүүбүн. Ото табыллыбатах түгэннэр бааллар дуу? Отон хин биир бааллар буллаҕа дии. Ханнык баҕар эгэ бар дии ханыбын маннык читатта. Таһынан барар күннэҕэр. Хин биир шоколад хайдан хаалар, температуратын арый хыстаран кэстэххэ хин биир хайа баран хаалар игин. Бар, аннык түгэннэр ото хин биир бар буолаллар. Билин ар идеальный буолба буолла дии. Онтон аны хостооҥуттан оҥороҕун. Онтон дьэ өҥнөрүгэр. Оттон дьүөрэлээһин да? Өҥ, өҥ, били кыыс буолла эбэһээт розовай, иһигин маннык арыйдаххына халлаан күөх эбэтэр атын өҥнөөх. Ата билигин наһаа маны харахха быраҕаллар өҥү туттубаттар. Туттубат буолаллар көрдөхпүнэ эһэ. Били манныкча арыы хымнаҕас постельный тона диэн болар дии. Оннугу тутталлар үксүн күөх сырдык өҥнөрү коричневый буолун хакалаат өҥө хаддар били маннык туох өҥнөр нейтральный өҥнөрү тутталлар. Наһаа били олох барыта розовай, барыта хапхаллаан күөх буолбатах. Ото бисквитигэр ордук ханныгы дьон хакастыыры? Колор медовый ту эти красный бархат. Медовый бу шоколадный торт эмиэ популярный, сникерс популярный. Тутан эмиэ киһи били тугутта. Хайдаҕа билиэбитти. Ото оҕолорго тугу билиҥ этэй? Оҕолорго оттон шоколаднай ордук ордороллор оҕолор. Аха, сникерс торду сөбүлүүллэр. Онотон медовайы. Ото бисквити эмиэ сөбүлүүллэр. Барытын сөбүлүүллэр. Минньигэһи сиир киһи Киһи күн аайы иһиэн сөп Отон хин биир хайдах баар күн аайы элбэх порциянан хин биир киһи кайын себеп була. Десерт буоллаҕа дии. Сүрүн аспыт кэнниттэн бile десерт минньигэс ас. Бэйэҥ төһө амсайаҕын төһө Бэйэм бэйэм сиибин. Дьиэ кэргэним эмиэ сиир. Кэргэним, оҕолорум сөбүлүүллэр. Хал буолбаттар эбит диэн мин көрөбүн. Аха, бу олор тухары хэттис сылбын холобура бу дьарыктанабын. Ол тухары олох Аха, хал буолбаттар. Аха, оттон дьэ торт оҥорор кыргыттар элбэхтэр дии билигин. Бу декреккэ олорор кыргыттар ордук дьарыктанар дьарыктара курдук көрөбүн мин. Төһө билсэҕитий? Санаа тастаһыы игин курдук баар да түмсэҕит игин дуу? Аха, бар. Манна декреккэ олорор эрэ кыргыттар буолбатах. Аха, пенсияҕа тахсыбыт эбээлэр кытта дьарыктанан эрэллэр билигин. Холобура, сиэннэригэр, оҕолоргор астаан үөрдээри, семейный бюджетка тергедиэр экономия буоллаҕа дии. Оннук эбэтэр эбии пенсиябар олорон эрэ мин бу торт астаан атылыам этэ диэн оннук эмиэ миэхэ холобура үөрэнээччилэрдээхпит. Хайа. Наһаа үчүгэй дии. Уонна оннук эйиэхэ үөрэнэ кэлбиттэр, ол баҕаларын толороллор дуу? Толороллор, атылыыллар. Холобура, бу хаҥа дьыл хаҕана үөрэппитим намно атыылаан эбии дохуот киллэринэн үөрэн бөҕө. Тый, наһаа үчүгэй дии. Дьэ, биһиги компоппут бэлэм буола буолаах дии. Аха, маны буллаан билигин кыраһыба илкатытан кэбиһиэхпит. Лена, торт астыырга продуктаҕыт төһө көстөрү күчүмэҕэйий дуу эбэтэр олох барыта баар да биһиги Аха, холобура бу бастаан хаалыырбар ыарахаттардаах этэ. Манна буллаҕына онлайн хакастаан игин атлаһарга ыарахан этэ. Аха, манна холобура биһи кураппытыгар аҕайах киһи дьарыктанар этэ. Билигин буллаҕына кондитерскай маҕаһыын диэн дэлэй. Онно баҕарбыт баҕарбыт ингредиенин барыта бар. Мин онно киирдэхпин олох. Косметика дуу, таҥас маҕаһыыныгар дуу бараҕын дуу диэтэхтэринэ мин онно барыам этэ. Оннук паоллаа дии. Дьэ, тон билигин эти 10 сылы оскуолаҕа үлэлээн бараҥҥын, бу маннык билигин бэйэ дьыаланан дьарыктана сылдьаргын төһө астынаҕын эбэтэр маннык кыратык дьоннук тэҥҥэ үлэлии сылдьаммын эмиэ маннык гыныахпын сөп этэйин диэн санаалар бааллар дуу? Отон бу үөрэтиим иннинэ оннук ханаалар киирбиттэрэ. Чахчы наар били хоҕотоҕун били хакастарынан үлэлии олоробулаан дии. Онтон бу оскуолаҕа үлэлиир үҥкүүгэ кыттабын, били бэйэм дуобаттыыбын хэп оҕордохпүттэн. Онно били спартакиадаларга кытта бараҕын, хадэр били маннык интэриэһинэй курдук. Коллектив тэрээһин бөҕөтө, бу коллективка сылдьагын быдан интэриэһинэй курдук. Мин бу хоҕотоҕун олоробун диэн санаа киирбитэ. Онтон ол санааттан мин буоллаҕына студия арынаммын, бу бэйэм бэйэбэр оттон коллектив бэйэ бэйэбэр окружение тэрийбэппин дуо диэн сылтан холобура бу күһүҥҥүттэн дьэ үөрэтиигэ бардаҕым дьэ. Онтон ылата бу билин кыргыттар кытта бэйэҕит туспа коллектив бэйэбит туспа коллектив бу чэ байтык билиҥҥэ диэри кэпсэтэбит, мустабыт. Аха, онтон учуутал киһиэхэ били манна кэпсэтэр, үөрэтэр хим биир Хохтуруҥ буолуо дии. Хохтубун. Ол аха хохтаан. Хохтаан оттон оннук мастер-класстар тэрийэбит Аха, кыргыттары мунньаҕын буллаан дии. Аха, хайыыбын били. Педагог организаторынан өссө билииртим хэ. Били омук тылын учуталын предметник курдук эрэ буолбакка, холобура бу организатор детского движения диэн үлэлиирим тухары студеннаан барамын сразу анныахпыттан оннук дуоһунаһа эбиирбытым. Бу холобура бу предметпин биэрдим, онон таһынан бу оҕолору кытта араас тэрээһиннэргэ наһаа билибин оннук. Онтон булаана бу организатор детского движения бу хаста сыл үлээн бараммын, директор иитэр үлэҕэ холбуйааччы буолбутум. Ол онно буллаҕына эмиэ дьараас тэрээһин бөҕөтө буллаҕа дии. Манна корупута ырытыллар болосуттарга араас мероприятие бөҕөтө, тэрээһин бөҕөтө. Ол онтон эмискэ били кухня түһэн хаалан бараммын кыратык хайаабытым. Суохтаан Суохтаан ылбытым. Дьоттон арай хас эмэ халынан бэйэҕин төптөр оскуолаҕа барбыт курдук көрүөҥ этэ дуу? Ото баҕар көрүөм этэ. Тоҕо холобура бу мантан байгеттен бара бара мин холобура толкуйданаҕым дии бу үрдүк үөрэхтээхпин, опыттаахпын. Оҕолор кытта үлэлээн көрдүм, мин маны сөбүлүүбүн. Онтон бу иккис дьыалам баҕар хатамматаҕына, мин төннүөхпүн сөп буоллаҕа дии. Хаһан баар төннүөхпүн сөп буолла. Эбэтэр бу оҕолорум улаата түстүннэр, оччоҕо улаата түстэхтэринэ мин баҕар бу эйгэҕэ эмиэ төннүөҕүм диэн. Оннук ханаалаах барбытым. Олата оскуолаҕын олох хаппатах эбиккин. Тон билигин билигин оскуолаҕа тон хоохпун, ол эрэн баҕар төннүөм диэн. Сөп. Дьэ оттон биһиги ити аспытын хостуур кэммит араһа чугаһата баҕалаах, уолдьаста баҕалаах дии. Ой, мамочки. Балыката кэллэ биһиэхэ. Дьэ, манна хайдах халаппый? Манна тэрэккэҕэ порционно маннык ылан чөй байдык арыйабыт билигин. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиэхэ барыта бэлэм буолуо. Ол курдук час аҥаарын иһигэр наһаа үчүгэй бырааһынньыктааҕы остуолга бэлэм буолбут курдук буолуо. Ол курдук балыктаах хортуоскабыт бэлэм буолла. Минньигэс десерт, трайфл диэн ааттыыр уонна дьэ компоппут бэлэм буолла. Дьэ эрэ билигин булантан амсайан көрөххө. Наһаа үчүгэй. Ото көрөөччүлэр кыдьык бу трайфл диэн аспыт наһаа түргэнник уонна туох да бириэмэни ылбакка оҥоһуллар эбит ону да хайаан даҕаны бэйэҕит оҥорон боруобалаан көрөөрүҥ. Бу биһиэхэ клубникалаах буоламмыт наһаа үчүгэй клубника да кэлэр. Дьэ, Лена, бириэмэ булан биһиэхэ бу эфирбитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна биһиэхэ саамай эрэллээх көрөөччүбүт буоларгынан махтанабыт уонна дьэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ кэлбиччэ туга этиэҥ этэй? Кыргыттарга, эдэр ийэлэргэ, эбээлэргэ сүбэлиир буоллаҕым дии. Холобура, бэйэ дьыалаттан куттанымаан, киһи тугу баар хаҥаттан, холобура, бу биир миэстэҕэ олорон хаалбакка, тугу эрэ баҕа санаатын толорон, хаҥаны боруобалыыртан куттаныман диэбит. Хатамматах да буоллаҕына киһи иккистээн эмиэ оннук. Сөп, онуттан Лена мин саныахпар оттон сүбэ-ама көрдүүр дьоннор эйиэхэ арааһа тахсаллара буолуо бу эфир кэнниттэн. Онуттан сүбэ-ама буоларым буолуо. Аха, ыйыталлар, кэтиибин куруук аха. Аха. Сөп, онтон дьэ мин бу эфир кэнниттэн аныгыскыга эһиил бэйэм торт астаан арааһа көрдөрөрүм буолуо эһиэхэ. Диэн эрэниэххэ, онуттан биһиги Леналыын эһиэхэ минньигэстик аһаан.